Bienvenidos a una edición especial dedicada a los pilares de las ciencias médicas. Mi nombre es Estefan Aguilera y junto con mi compañera Mirna Ruiz examinaremos el instrumento que se ha convertido en el emblema universal de la profesión, el estetoscopio. A pesar de su sencillez, su invención en 1816 marcó un corte paradigmático en la historia de la medicina. Antes de su existencia, la auscultación, la práctica de escuchar los ruidos internos, se realizaba aplicando el oído directamente sobre el tórax del paciente. Esta auscultación inmediata era limitada por la imprecisión del sonido, la falta de higiene y crucialmente por las barreras del pudor y el respeto a la intimidad, especialmente con las mujeres. En este contexto de limitación y necesidad aparece el médico francés René Laennec. Laennec, conocido por su timidez, se enfrentó a una joven paciente con síntomas cardíacos, donde el examen directo resultaba inviable. Inspirado por un fenómeno acústico simple, la transmisión de sonidos a través de un cuerpo sólido, y buscando una alternativa respetuosa, tomó una hoja de papel y la enrolló en forma de cilindro, colocando un extremo en el pecho y el otro en su oído. El resultado fue sorprendente. El sonido, lejos de atenuarse, se amplificó con una claridad sin precedentes. Laennec había encontrado un método indirecto, lo que él llamó auscultación mediata. Perfeccionó este tubo, creando un cilindro de madera de 30 centímetros y lo bautizó con precisión, estetoscopio, derivado del griego stetos, pecho, y spoikin, explorar o examinar. El acto de pudor se había convertido en una herramienta más valiosa de la exploración física. Las delimitaciones científicas. La invención del estetoscopio resolvió el problema central de la medicina de la época, la falta de acceso no invasivo al interior del cuerpo, que era esencialmente una caja negra diagnóstica. Laennec no se detuvo ahí, él transformó una curiosidad acústica en una disciplina clínica. Durante los siguientes 3 años, auscultó metódicamente a cientos de pacientes en el Hospital Necker en París, y el Murray correlacionaba los ruidos que escuchaba en la vida con las lesiones encontradas en la necropsia. En esta correlación anatomopológica surgió un lenguaje médico nuevo. Laennec describió y bautizó una serie de sonidos patológicos que seguimos usando hoy: la crepitación, sonido de burbujas en los pulmones, los estertores y el fenómeno de la pectoriloquía, la voz que se escucha a través del tórax. En 1919 publicó su tratado de auscultación mediata, donde no solo describió el instrumento y su uso, sino que delimitó enfermedades hasta entonces vagas como la tuberculosis pulmonar y el neumotórax. El impacto en la práctica médica y social. El estetoscopio transformó radicalmente la práctica médica en el siglo XIX. La clínica dejó de basarse en gran medida a la suposición y los síntomas subjetivos del paciente para anclarse en la evidencia clínica objetiva obtenida directamente del cuerpo. Este instrumento sentó las bases de la simiología y el diagnóstico físico moderno. Permitió la detección temprana de anomalías como soplos cardíacos, llevando tratamientos más adecuados y oportunos, lo que tuvo un impacto directo en la salud pública de la era. Además, a nivel social, el estetoscopio se cimentó en un símbolo de autoridad profesional y científica del médico, distinguiéndolo como un experto con cosas privilegiadas al conocimiento del interno del cuerpo humano. En conclusión, la invención de Laennec es más que la creación de un objeto. Representa un hito paradigmático al abrir una ventana sonora hacia el interior del organismo, impulsado la medicina hacia el rigor científico. Su legado nos enseña que la innovación no requiere necesariamente de complejidad tecnológica. A veces, solo necesita que la curiosidad, la sensibilidad y el ingenio humano para resolver problemas fundamentales de manera ética y efectiva. El estetoscopio es su versión moderna y primitiva, sigue siendo la extensión fundamental del oído clínico. Agradecemos su atención en este análisis sobre la historia del estetoscopio y el impacto de uno de los inventos más influyentes de la medicina moderna.